Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allazi la nabiyya wa rasula ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Amma ba'du. Ikhwati fillah, melanjutkan kembali kajian kita seputar al-waqfu wal ibtida di ayat-ayat Al-Quran. Sampai kita ke ayat kelima surah Al-Baqarah. Rujukan pertama yang kita pakai adalah kitab Idahul Waqfi wal Ibtida dari Imam Ibnul Ambari rahimahullahu ta'ala. Beliau mengatakan al-waqfu ala ulaika qabih. Waqaf di ulaika qabih. Li'annahum marfu'un bi ala, dikarenakan dia marfu' dengan ala. Wal waqfu ala rabbihim hasan wa laysa bitamin. Waqaf pada rabbihim adalah al waqfu al hasan, bukan al waqfu atam. Li'anna qawlahu ta'ala ulaika humul muflihun nasaqa ala ulaika ala hudam min rabbihim. Dikarenakan firman Allah Ta'ala ulaika humul muflihun, dia nasaq merupakan urutan dari ulaika ala hudam min rabbihim. Wa fi qawlihi wa ulaika humul muflihun wajhan. Pada ulaika humul muflihun itu terdapat dua wajah. In syi'ta rafa'ta ulaika bima 'ada minhum wa rafa'tahum bi al-muflihun wa al-muflihuna bihum. Wajah yang pertama, ulaika dia rafa' dengan mengembalikannya dari hum. Kemudian hum rafa' dengan al-muflihun, dan al-muflihun juga rafa' dengan hum, saling merafa'kan. Itu wajah yang pertama. Wal wajhu tsani, opsi yang kedua, an tarfa'u ulaika bil muflihun wal muflihuna bi ulaika wa taj'alhum imadan lil alif wal lami. Ulaika dia rafa' dengan muflihun, dan al muflihun juga rafa' dengan ulaika. Jika opsi kedua ini yang dipilih, maka hum di sini adalah dhamir imad atau dhamir fasilah bagi alif lam untuk membedakan antara na'at dengan khabar. Jadi al muflihun di sini adalah khabar, bukan na'at. Ditunjukkan dengan adanya dhamir fasilah tadi atau dhamir imad. Fa'ala hadzal madhhabi la yatimul waqfu ala ulaika wala hum. Maka jika menggunakan mazhab ini, maka waqaf di ulaika tidaklah sempurna. Begitu juga dengan waqaf di hum. Wal waqfu ala qawlihi wa ulaika humul muflihun tam. Waqaf pada ujung ayat ini wa ulaika humul muflihun adalah waqaf tam. Lianna qawlahu innal ladzina kafaru kalamun mubtada'un munqati'un minal ladzina qablihi. Dikarenakan ayat berikutnya innal ladzina kafaru, dia adalah perkataan mubtada yang terpisah dari apa yang terdapat sebelumnya. Itu tempat-tempat wakaf di ayat kelima surah Al-Baqarah berdasarkan kitab Idahul Waqfi wal Ibtida. Sementara di kitab Al-Muqtafa ada tambahan, wakaf di Al-Muflihun adalah wakaf tam. Kemudian kita juga kembali merujuk ke kitab Manarul Huda dari Imam Abdul Karim Al-Asmuni. Beliau mengatakan yukinuna tam. Ini sambungan dari ayat keempat. Waqaf di yukinun adalah al-waqfu atam in ja'ala ulaika mubtada'an, jika ulaika menjadi mubtada, khabaruhu ala hudam min rabbihim, dan khabarnya adalah ala hudam min rabbihim. Walaysa yukifa in ja'ala alladzina yu'minuna bil ghaibi mubtada'an khabaruhu ulaika ala huda lil fasli
bainal mubtada'i wal khabari. Tetapi tidak waqaf di yuqinun jika alladzina yu'minuna bil ghaibi menjadi mubtada dan khobarnya adalah ulaika ala huda, karena itu berarti memisahkan antara mubtada dengan khobar. Wa min haitsu kaunuhu ra'sul ayati yajuz, akan tetapi dari sisi ujung ayat maka waqaf di yuqinun itu diperbolehkan. Mir rabbihim laisa biwaqfin mansusin alaihi fala yahsunu ta'ammuddahu. Min rabbihim bukanlah tempat wakaf yang diperintahkan, maka tidaklah bagus wakaf di tempat tersebut dengan sengaja. Fa in waqafa alaihi waqifun jazun qalahul amani. Sementara menurut Imam Al-Amani, penulis Al-Mursyid fil Waqfi wal Ibtida, wakaf di situ adalah al-waqfu al-jaiz. Al-muflihun tamun. Wakaf di al-muflihun adalah wakaf tam. Wajhu tamamuhu annahu inqada'u sifati al-muttaqin. Yang menjadi penyebab sempurnanya atau tamnya adalah karena dia adalah pelengkap penyampaian sifat-sifat al-muttaqin, orang-orang yang bertakwa. Wan qata'uhu amma ba'dahu lafzan wa ma'na, serta terputusnya dengan apa yang ada setelahnya secara lafaz maupun secara makna. Wa dzalika a'la darajatit tamami, dan itu adalah tingkat tamam yang paling tinggi. Wa ulaika mubtada'un awwalun wa hum mubtada'u tsani. Ulaika adalah mubtada' yang pertama dan hum adalah mubtada' yang kedua. Wal muflihun khabaru tsani wal jumlatu khabarul awwal. Sementara muflihun dapat dianggap sebagai khabar yang kedua dan juga sebagai jumlah khabar yang pertama. Di sini Imam Al-Asmuni juga menyebutkan pembahasan untuk dhamir hum. Ada dua opsi juga menurut beliau. Wa yajuzu an yakunahum faslan. Boleh menganggap dhamir hum di sini sebagai dhamir fasilah. Wal khabaru al-muflihun, dan khabarnya adalah al-muflihun. Fa yakunu min kubailil ikhbari bil mufrad, yang langsung menjadi al-ikhbar bil mufrad atau khabar tunggal. Wahwa ula, ini wajah pertama. Idza aslu fil khabari al-ifrad, jika bentuk asli khabarnya adalah ifrad atau tunggal, bukan dalam bentuk jumlah. Wa yajuzu an yakuna badalan min ulaika as-saniyah. Boleh juga hum di sini dianggap sebagai badal dari ulaika yang kedua. Au mubtada'an, atau boleh juga dianggap sebagai mubtada'. Kama taqaddama hadza ma yata'allaqu bil wuqufi, sebagaimana sudah dibahas hal ini sebelumnya saat kita tadi mengaitkan dengan pembahasan waqaf tam, yakni ketika kita menyebut bahwa hum adalah mubtada dan al-muflihun adalah khabar, yang menyebabkan waqaf di al-muflihun masuk dalam kategori al-waqf tam karena dia secara makna telah sempurna dan secara lafaz, secara i'rab juga sudah sempurna. Alhamdulillah, demikian tinjauan tempat-tempat waqaf di ayat kelima surah Al-Baqarah dari 3 kitab, kitab Idahul Waqfi wal Ibtida, kitab Al-Muktafa, dan kitab Manarul Huda fi Bayanil Waqfi wal Ibtida. Insyaallah kita lanjutkan ke ayat ke-6 dalam video berikutnya. Allahu ta'ala alam. Allahumma arhamna bil Qur'an. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.